Bana ba muena Kasai, miaba yonso inudi basangila, muoyo wenu anyishayi badiano sangayi betu abu. Ndi musue bua tuyikila bu mungakunulaya mu muakulu wetu wa bankambua, bualu ngakuakula mu mangala, ngakumvua nyuma wa kuanji kunyema kakese. Mpindieu mu muakulu wa bankambua bua nyuma uwula munda tente. Matuku mapita a bungi tshiena muakula nenu to, bualu mvua mulekela bua ne nuenu nkayenu nudimuenena efe ya mitshipu yituakatshipa bantu aba katshia ku annee passee pavuabu bashipa. Numfuile lusa, mbambikila en direct. Alors ndi ngambila bana betu bua ne pandi mu direct kanumbikidi to, bualu ndi bidi bikosa bidi bikosa communication. Alors mvu mulekele bua nunumuna nuenu nkayenu effet ya mitshipu mushindu utuvu bashipa bantu aba depuis année passée bua numuna ne bipetu bidi kuanyi kabienaku. Lelu eu tudi bonso ne ditabuja bua ne meyi atudi tupatula mukana muetu, meyi au mbumfumu, meyi au mbubanji, meyi au mbukole bua bankambo. Bionso bituvu bamba bia kukuata bantu aba kubangisha ku mfumu wa bukabila kabatshiena ne bukalenga to. Mvua mubambila bua ne kanuamba kurenye mu Congo to, ni nufua mafu a minana. En ce moment badi ne minana kande utupenyi eske kande udi ne bumfumu anyi? Kudi bushabu kadi kende kaye katatakana komsa ngakumona ma photo kunganyi ku kumweka ni wo mwenza bain de foule muye kujanrole bain de foule bushabu udi ufua bushabu upingana kabidi kukananga bua kuikwenza aventure ni Kabila. Sentez-vous fort parce que bana ba muena Kasai kimbanji kudisangisha kuchota to bua kutshipa koela milau bua ni aba bonso badi bela mashi akamuina panshi mashi aa malua kulondesha lufu lupita bungi mukana mu Kasai ni lelu tukadi ni maviole bakaji babangata kudi bana babu bamamu ni bana batatu ni bana bionso abi amu bwenu nwenu bionso abi amu bwenu nwenu kande bakanku bakavongo ni nkamukunyi ni mbanga bakabuya Martin babushabu. Vous avez décidé ya ko profaner notre terre. Bokokufa. Nous dit nous foi. Vous avez décidé de profaner délibérément, de profaner notre terre. Nous dit nous. Nankubana betu tudi tuakula bua tshintu tshia kubikila bu forum de paix uno akumuna ka kabila kaye kasa lubilu ni mieji buka mbuji ka mpumbu ni bifi bonso abu ba bushabu ba tous ces voleurs qui sont partis de Kinshasa bokuyi kwenza aventure kwetu. Forum de paix de réconciliation. Forum wa réconciliation badi ba mwenza ni ngani bana ba mwena Kasai. Forum wa réconciliation badi ba mwenza jiba jiji groupe ya bantu ibidi midiopose, bisamba bidiopose, ma groupe ethnique anyi politique midiopose bilwangana bishipangana. En ce moment-là, on parle de réconciliation. Kadi bana benu ba bena Kasai, Bangoyi Kasanji, tous ces gens-là, ngakumuna kabidi ni Edouard. Mwene jetu Edouard, muye mubintu abi. Ça vraiment c'est un scandale. Pour moi, tu vois moi quoi le menjini Edo njinku mu bintu abi to. Mais wakuyo mu bintu abi kapya kajika nukwata bonsu bwenu. Noakuya ku confirmer profanation. Avec tous ces chefs coutumiers, oui, ils toa kumuna, ba, ba chef coutumier, ba noma yimu, muma bidon. Ça, c'est quelle sorte de chef coutumier? Mou 59, vous vous permettez, wakwambila Kabila, histoire wa 59, nous tronquer histoire. Bwani Kabila, alo, alo kutuseka, ni en 59 d'ailleurs, vous, vous êtes, il y a eu des choses similaires ici, dans l'espace Kasaï, entre Lulua et Baluba. Mais laissez-moi vous dire que c'est un grand mensonge. Un vraiment déni de l'histoire. Na mou 59, qu'est-ce qui s'est passé? Mou 59, Bwabana badiba leji bole lueu. C'est vrai que toi tu mou 59 quand tu veux tu bale du boto, mais nous avons fait un effort pour kumanya histoire wetu. Kabila n'a pas fait un effort pour kumanya histoire wetu. C'est pour cela wakuye to kufila ordre bwani bashipa chef. Buni ye mumanya histoire. Kavuku fila ordre auto. Ni nwenu bana balelu il faut nous manye bien nous histoire. Même nga kenza effort. Nje muje ni banfu mbonsu babane ni bakabukulu banu di bamanyi ba mukasai ni kalonji mulopwe mungenza toni ma miracle chacun na nyonyi paix à ton âme. Nje muje ni kalamba wamfwana paix à ton âme grand chef grand roi awu uvu mwene jani. Donc j'ai appris beaucoup de choses. Nje muje ni gouverneur honoraire mukenge shabantu. Ou dit sur place Koukanang. Ou du moins qu'on nous de l'histoire. Ce qui s'est passé en 59, c'est que à l'aube indépendance, comme à Luluabourg, on parlait de l'indépendance. D'ailleurs, peut-être, histoire ou quoi que le malo indépendance est partie de Luluabourg. Avec Bakalonji Mulopwe, ainsi de suite. Niba, bon, Lumumba n'a jamais vécu à Luluabourg, mais il était en contact avec les gens de Luluabourg tout le temps. Ba Belge, ils se sont dit, mais l'ethnie Luba, nous tous nous sommes des Luba. Mais du fait que toi, quand nous sommes beaucoup Luluwa, bah, quand tu bikile ni mbene Luluwa, bah, bah, vous bâchez le kulu bilanji, kuba bikile bwene mbaluba. Alors, Baluba, bah, vous va vivre comme Luluabourg. Depuis des années. Batoka bakuba pêchement avantage à Boum. Ils sont partis à l'école, comme par le quoi, Ben Loulou. Parce que Ben Loulou a bavou réticent, babo beaucoup d'approcher le Batoka. Ben Loulou a bavou réticent, parce que quand vous basso boani, boukalenga boa, boa, ba chef, boa, ba, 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 dominer. Kuji ba kolonto. Et c'est ainsi que banfu mbaboun, bavuba bengo kufuta, kuji chitaji. Et vita ya kabangish entre Benelulua baka, ka, ba mukenge kalamba ni batoka ba belge. Bobu kulwangana bijimu donc 15 ans Dieu commune bitano. Chef wandekelu nkalamba chikomu batoko kumukwata kuyobu kumwele kubuloko kubulambembe. Bakamu libéré juste après la Deuxième Guerre mondiale. Kalamba chikomu. Kalamba Tshikomo ki tatuende wa Kalamba Mangole. Muanangana Kalamba Mangole tatuende n'Tshikomo. Nanku diba didi ba intellectuels baluba babangishe kuakula bua independance, les blancs se sont dit oh, ces gens ici tokubapesha ma avantage a bungi par rapport wa ba autochtones. Et ce sont eux badi ba diligue bua bobu kutuipata mu Congo. Alors avant watuetu kumbuka mu Congo, nous allons leur faire payer le salaire de leur traîtrise. C'est ainsi qu'ils sont allés monter les notables ya Bena Lulua, quelques intellectuels de l'époque, entre autres Bamukenge Shabantu, que non voilà, Baluba badi ne complot, wa bobu kununyinga ditunga dienu. Alors, il faut nous bipata. Ils vont aller dire au Baluba, ah, vous voyez, mudimu nu dibenze muditunge, mu mudimu munena, bon, tout ça, manzubu, masa, benelulu badi basuku nuipata. Di préparer, bwani, nous ba, nous, nous, nous ba affronter, nous ba dominer, tout, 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 nous boiler là, ainsi de suite. Et c'est ainsi que les deux peuples, ba ku tomber, mu piège, wa ba colon, ba vous bele menji ni bobu ba keba désordre mu Kasaï qui est au centre du pays, ba di ba retarder, ani ba repousser indépendance. C'est ce qu'ils avaient cru. C'est ainsi qu'en 59, mvita ya kubangisha muma territoire makwabu mikese mikese kabivu grave to jusqu'à ce que on a tué Kambala Kamujimbi kuma ya Mwanza Ngoma. C'est un blanc qui a tué Kambala Kamujimbi uju ubikila baluba bwane loi numuna Kambala. Kambala a été tué. Fadi baluba balwa. Bon, bon, vous bon, pinja bamanye ni no ba Kambala mbaji ba babalwangishe bwane bumbuka mujitunga. Ben, ils ont fait ce qu'ils devraient, ni mubiji wa Kambala. Et les mêmes blancs wakumbuka lubilu kuya kukananga kuya kwambile bene luluwe ni nujiba sombapa mbashi bakambala kujibaluba kuka ku maya mwanza ngoma alors kabi baluba to bikala mutoka kibwa changa tunumvu mu musambu ni katoka kalukinu kakamwasa jisashi pampala. Mais à l'époque, comme c'était période wa trouble, des corions sous kavumu mana ku planté bo affrontement, on ne s'est pas posé de questions. Baluba ba kushipa kambala kamujimbi, on s'attaque au Baluba. Le plan du colon a réussi. C'est ainsi que toi kalwangana vita. Mais la police nationale et la force publique, donc l'armée nationale congolaise de l'époque, kabavu babwe la kuliseka lwa muntu na shumoto, bavu benza mujimu wabu normalement. C'est vrai qu'il y a eu quelques dérapages de gauche à droite. Vous comprenez, quand vous êtes un militaire, tu arrives dans ton village, ou sangane nimboche village, weba, kujibangani, bon, tu peux être tenté ou appuyer sur la gâchette. Donc, il y a eu quelques dérapages, mais ce n'était pas un ordre donné. Bon, non, l'armée va tuer un tel peuple. Ça ne s'est jamais passé. C'était le peuple et l'armée se mettait au milieu, beaucoup va séparer. La police, on arrêtait même des gens. On arrêtait des gens. Policiers, c'est ça ce qui s'était passé en 59. C'est ainsi que, après l'indépendance, en 61, Mukenge Shabantu et Kalonji Mulopwe ont entrepris des démarches. Boaku, Lombanga na Lusa entre les deux peuples et Kwanza réconciliation. C'est ainsi qu'en 62, il y a eu la réconciliation d'Entenda, ce que nous appelons le pacte d'Entenda. Pacte d'Entenda, Bakou nous signait entre les deux peuples et non entre l'armée et la police qui tuait les gens. Non. Ou entre les autorités congolaises qui auront monté. Non. C'était deux peuples. C'est ainsi qu'on a signé un traité de paix. Célébrer cet acte-là. Et moi, personnellement, alors que j'étais trop jeune aussi, en 2008, ngakwangata Kalonji Mulopwe, donc 2000, qu'est-ce que j'ai dit en 2007, ngakwangata Kalonji Mulopwe, tokuyenende toni kukananga, bwani tuyeku renouveler, ou non pas renouveler, mais tuyeku du souvenir, bwa pacte wantenda, que les jeunes qui sont nés aujourd'hui puissent savoir qu'il y a eu quelque chose qui s'est passé entre les deux peuples, bwani tuetu ba peuple bijei, katoene kabdi mwakulwangana. Aucun peuple kassaïen ne peut plus être opposé, bah, d'affronter. Et bakushibambwa, bakoshambwa, bakuja kuntenda, entre les chefs coutumiers, les politiciens ont été invités aux manifestations publiques. La réjouissance, si vous voulez. C'est ainsi que Kasavubu a été invité en tant que représentant de l'État. Bon, il peut participer aux manifestations de réjouissance et non manifestations coutumières. Alors, mu pacte wantenda, mu di clause ujuamba nungu. Tokutanda, tokuluangana, tujibana ba mukenge, bwene muntu bwetu bushala. Mwana wankole nansha umwa kene kabidi mwankoe la mashi a mwana bupanshi nansha. Muntu yonsu we la mashi a mwana wa mwena kasai panshi par ma, ma, mangani manœuvre on soit politique et autres. Muntu au bwende bula ni bujika bons. Donc a commencer par lui. Uju funi twende tunka nunuini. Ça c'est la parole qui a été dite en tenda ujimulama bwena kasai bwetu toni pinje bwane katuka jitu j'affronte to. Mais ce qui s'est passé, Bidji Kabila mulo kwenza aventure, c'est quoi? On appelle ça quoi? Vous êtes des bourreaux, vous avez des armes, vous tuez, vous massacrez, vous creusez des fosses, vous mettez enfants, hommes, femmes, vieillards dans les fosses, nous jubikila, et puis nous loukoulou, quelques jours après, oh non, nous venons. Vous faites la réconciliation entre qui et qui? Qui s'est entretué au Kasaï? Même si les Loutoudjitouvenois Bachoko va attaquer, mais Bachoko Aboubadji armé par l'État congolais. Beaucoup yakou attaqué Banabab. D'où pour nous, Kasaïens, nous disons à Kabila, aux Kabilistes, que votre histoire là est une histoire wabenompongo. Donc tous les Kasaïens, d'ailleurs, tout un État qui manque une salle de réunion, tout un État, nous nous kufuchila salle wa réunion kuba néo apostolique. Mais il faut avoir honte. Il faut avoir honte. Donc, tout dit toi mbila bana ba mwena Kasai bons. Bajibaye kwenza aventure. Kukanang. Kabila utupenda bakumabikash. Bwani, écoutez-moi bien. Ndonda ichinji nwambila nchocheji. Le renouvellement de la classe politique kassaïenne est de fait. Renouvellement wa classe politique ou dit de fait. Tous les gens, hommes et femmes qui sont avec Kabila jusqu'au jour d'aujourd'hui, c'est fini bon, vie politique wab. Il en suivra vie physique wab. Parce qu'ils l'auront voulu. Ndi répété. Même Naché Mwikalata Toueba, mais s'il est avec Kabila jusqu'aujourd'hui, dis-lui en face que papa, je ne te supporterai plus parce que tu as participé à la profanation de notre sol. Bons badi ba participer ku bintu ebi bambilayi kabafua nansha kulua ne o élection tulala tule kuposer candidature. La sélection c'est déjà faite. Nuenu ba jeune badi capable bua kuenza politique, vous devez, c'est le moment mpindieu wa nuenu ku remplacer tous ces voleurs. Je lance un appel à toute la jeunesse kassaïenne. Beaucoup de prendre en charge pour remplacer quoi, les places sont vacantes. Tous ces gens-là, fini pour eux. Ce sont des maudits, effacés. Movie politique, oui. Njinu bikila, bwani nulwa nuloku récupérer miaba kano nenu china muntu kabidito. Vous ne pouvez pas avoir peur de Kanku à Djibaya, par exemple. Ou de à Kazumba, vous ne pouvez plus avoir peur de, si c'est Kavongu, Kamukuni, à Kananga, vous ne pouvez plus avoir peur de Kande, de tous ces gens-là. C'est fini pour eux, terminé. Miaba Yakushala, loy. Noangata Miaba, tout créer une nouvelle classe politique. Une classe qui va développer les Kasaï. Une Kasaï, une classe qui va faire respecter les Kasaï. Ba, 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 Ngoï Kasanji, tous ces gens-là, c'est terminé. Ngoï Kasanji n'a eu quoi, il a gagné. Quand Kabila part ici, Bob Bonso Badibaya. Vous comprenez? Donc, Miaba Idjishal, Kabila, le départ de Kabila, Bonso Badibaya. Mais, et où yon souwenza erreur? Bwani, Oudjoute comme tout le mais on va en finir avec lui. Fadji Kabila, Kabila ye mupete chance ya kunyema, numulondo munyim, nuyenende. Aba bonso badibenza muma service secret. Nulonda Kabila. Donc voilà, Tchimvu Musuku nuleja, bwani malédiction a dit sur la République du Kasaï. Fanny Ngambe, République du Kasaï, quand nous dit, nous crier au scandale, non, République. Non, non. Moi, je suis ici à Liège, on a une République d'outre-mer ici. Donc, na, mo, mo, terre administrative, wa Kasaï, c'est ça ce que j'appelle les républiques. Aba bons, badi ni Kabila, mbama na kutushila mwaba. Loi bons bueno. Kasai yons mujime, Tshikapa, Kananga, Lodja, Pani Ngamba Kasai. Les Mende là, mais Mende, je ne sais pas. Mende, oh, tous ces gens, Olenganko, mais écoutez, il faut oublier ces gens-là. Loi, nous, nous boire le mot politique, nous récupérer Miaba, tout développer Kasai, tout faire respecter Bas Kasaïen, tout ramener à la surface du monde. Ces grands peuples historiques, tout le monde fait valeur. Uji bantu abo bonso banyang. Nanku kalonji mulupo akangambile ni makuba kuba nyonyi nanyi muyuki mwimpe kautumule. Nushala bimpe mukalenga anulamu.